Viens, on va s'asseoir. Ah, c'était une église. Ah. Voilà. Ça ressemble à ça avant. Ça ouais. Ici. C'était une église pâle. Ah oui, peut-être. Comment on marche? Il n'y a pas de barrière pour les marches? Ils sont tous s'expliquer. Obligé qu'ils se marchent comme ça. Parce que moi, ils se ressemblent. Ils ont fait un gros, un petit, un maigre. Tu vois, genre pour faire ça. Si les c'est au moins. Ya, Qui passerait plus maintenant? C'est quand même un défaut, ils n'ont pas l'attention. Je pense quand même qu'à l'époque, ils avaient l'attention. Et là, du coup, là, on est assis. C'est un peu plus sacrifice. C'est peut-être un peu vert. Ah ouais, moi je ah oui. Oh, au début. Ah oui. On revient au début.